Karbi Anglong News Channel along birta thanponji abang nelimen Sami Mirjilin Hansepi, tangte pini abirta angton pen arjupon iktha. APHLC asong pen Phuloni BJP klembangphu atum keklem kechokche ajok Loringthepi Outer Bobil Outpost along FIR pi pajirpon. Non aphong MP election campaign penang an ruling party lapen opposition party atum angbong lamthama lapen kachetengkheng soluk sodak atomon nangkejap aphrang phrang asonthotsi hem isi rong isi khei hijan kachelang un-e asonthotsi patumi niphai 23 ajo porphai 11 lethot sitame Phuloni constituency keparlo Loringthepi Outer Bobil Outpost Center Loringthepi Borsing Ronghang arong atovar along BJP klembangphu atum APHLC lamjai sarpo Angtong Ingti Kathar lapen ari sangho atum aphan areng ahu pasodun pusi birta longpon. Lapen towe angbong BJP klembangphu atum bang 20 chepengsi APHLC Phuloni Organizing Secretary Monsing Ingti abang ave aphi sitame ahem asor Sontona Ronghangpi aphan sita therhap tekang. Lapen Center APHLC office mate asai hem sita phangno tekang-et pusi birta longpon. Labangso abirta Central Committee APHLC atum arjulong pen tongsekot pen BJP klembangphu atum aphan Loringthepi Outer Bobil Outpost along FIR alo pi pajirponlo. Non amat birta kelongdun atengke Phuloni VDC Chairman Dhoniram Ronghang lapen voreng asai klembom Sar-im Ingti atum aphansi pangthekponlonglo. Phuloni pen Bidor Sing Terang report, Karbi Anglong News Channel. Kedap along semi itum social media along theponlong nanglitum aphan patuve apor komat atum ne pangthek thekthe atum nanglitum hem vangsi kether kehap, laso alam itum arjulong lasi laso alam aphuthak ko-an ahok ma pusi nelitum nanglitum along nanghumrilo. Lasi nanglitum laso alam thanthe aphrang nelitum aphrangsi nanglitum nangrong lapen nangli men chethan bang ma. Neli rong lake Chandra Sing Kro ra Senta. Lapen neli men ke Santana Ronghangpi. Patuve alam abangke ko-an ahok lo ne laso alam aphuthak? Ahok lo, nanglitum karju ta tuve 12 baji apor neli hem vanglo. Lasi gari hum pho la alanglitum kevang hedi. Tame amonit bang bang koi di. Bang koi. Nangli inut banghini aphan ason kachinipon do ma nanglitum hem lapuson kevang atum? Alanglitum vanglo, la bang koi kevang atum bang nangchingki nangchethan tang abang ke heno o-e he. La bang koi vang atum abang ke he. Mane vanglo, Ingti Ingti pune pine ne ta mek jang mati di. Amatsi arjulong me kake man kevanglo bon, pia lo mang hem pu-ak long kedang tingtang lo bang koi tok. Amang ke an bitem apor pine akam ik ma nanglitum kevang, pia le he. Amatsi bojar lo, ma nangthan ik dak kechok, kopi alam ma nanglitum nangthan ik dak ngoi pule he. Amatsi ke, laso akam do chet, Ingti sangho aphan lamthe si hini ke, kethan kangji pu. Pusi nangpukang he. Heno latum ba nangpukang o-e. Mane lamthe si hini kethan kangji pu. Mane lasi non abang ke nalo gari kedokok le abang nalo pia le he. Ama bike ave, bike pensi dam. To da pen da chingki longle hem ta vangve pule he. Ma non phone kori noi pulo phone call lo switch off ayat le he. Amatsi pathe pi-o lo. Alangtum ta phone number nangpi noi call po pulo amang ke phone switch off mati ama nanghang thuthedet le he. Amatsi pine lo, nangli ke sar lo pine kapo ton thangthelo tame song bang e puta dopo puta APHLC pu alam alis tame Ingti sangho aphan than tame tha. Pu meeting hai hai bang ke biri noi pusi nangpukang he. O thanpo pu yar le he. Amatsi latum abang ke pine lo neli amen bang e pu pilo atum aphan bang e bang chingkidun vetlo pusi. La bang koi bang atum bang nangchingki kang vetlo dam vetlo. Ini ke pi asong lo ne la bang koi atum ke? Asong abang? Asong abang ke BJP ta haipo bo. Lasi kevang. Te la non mane laso BJP a-team atum he. Asonpo. Ke lasi la alangtum bang nangchingki kang ma dam ik ruk le he. Laso pen neli lomso sangchet ako 12:44. Laso apor 1 baji po dokdok. Anke vanglelo. Laso ating a-gate he dikrang dang kadang dang pulo ma nangchek plak le he. Ama Thanse. Amatsi aphi ne sus object lo. Amatsi la hem atum phone call si la nangle lo object lo. Kopi alamthe aputhak lo nangliphan hem dori pu lason nang khobor abang ke ante? Alam ke lalo ne dak Phuloni constituency along ta ne organizing secretary mati. Lapen dak branch along ta mene Central Branch president lo. Amatsi ne sabisi ladak ke jor mane party hoi pen la party alam nang jor mati di. Jor pon ma chingki than pon la itum Karbi atum ke tribal aso ke sadona. Pai alam than pon ma he. Amatsi itum la keseman itum sor anta ne si support abisi om na. Amatsi latum ke je asong tilongsi itum adun lap lo. Party alam jor mati. Amatsi ne pulo. Pen atum ni tarik 26 ni ke election apot, tarik 25 nang veke ne hem sop tarong sarong erna ancho phrui na. Anle itum ta pa vote pang chokpi na ram le he. Amatsi lahai alam arju, atum arjulong amatsi di. Target laso al fences ne nang kevang lo atum ke nephan na taxi vang. To ve bang ke. Ke branch ani si, chehara patiri pon mati. Amat di dak branch ke kim pina alam tik abang sarili kevang ver mati, theng ver mati. Amatsi laso abang ta, netum office ta, theng kanglor lo, insect kanglor lo la, banner pen ta, flag ta, pen ta kangchap lo. Atum ma. Ta la nangli hem asor aphan son kether kang kehap kang lason, laso alamthe aputhak nangli pilo pu ingtung la, lason abangphu atum aphan? Non ephrang kevang hi, by chance jongsi netum jongsi pini pulok pulote alangtum si Sar Ingti si adak adai chenang po. Athe Sar Ingti ne non nephan athara non pen tin bar lo nephan. Cheri tu, cheri tu pu. Kedamtang arni sita nangtherbom. Nangtherbom lo. Nangtherbom lo. La party alam hoi pen lo ma? Party alam hoi pen lo. De Sar Ingti ke party amonit ma mate alangli ke pini voreng varsai choklem bom amonit la? Party amonit kali. Lagi, ya, service do, service do, service do amonit. Sitame alang party amen mesen alangli aphan nangkether lo. Alo. Mang ke nalo ne-ik ke nalo ya le. Amatsi ke nang-ik bang ave pulo. Araki pensi ke bang. Bang thom. Hala inut bang ke araki ke he la bang neli ta monit bang theklong chini tahai mene. Tame la chinine. Sitame la Sar Im bang chinilo he. Sar Im. Sar Im Ingti. Ma ason ne lo bang. Rong aso. Lapen inut bang ke Rensing Rongpi rong. Anke inut bang ke la nelitum asor lo he. Hala dolong adung Harsing Ingti. Labang. Amatsi bang ke sentiment bang si kevang mati di. Araki ta araki. Amatsi nalo ne-ik ke nalo pulo. Mana i bang ave pulo he. Amat ke hem si do bo pulo. Amat anke ave ti bang ave pu jat le he. Ekdom nangthan nanglang dorlim lo pu jat le he. Aning nangthi lo. Nang pini lo, aning nangthi he. Dom nangpi-o jat lo, amat ke hem lo dam chok lo. Hem amat neli ke sok lo penak mati di, berenda la jakan long he arjap lun lo. Alang lo dam chok lo, ma ko nangtet thuplot lo he, ko-an dong kilut lo ne labang ne ta chinine lo he. Lodundedet lo mati. Reason kopilo do ke alang di? Amatsi bang alangli nangtet thuplot lo he, Sar Im Ingti bang. Amatsi thanoi ne Sar Im Ingti si kevang. Nongve Sar Im Ingti si kevang penak. Nangpaphoset, phoset ta chok ma, sungkrung ta chok ma, joike ta chok seta ne kopi ma nangtum nangning kehang. Seta ne pen ke phiriri. Thanoi Sar Im Ingti si kevang pura. Penap ta ne vang pu alam le he. Penap ta ne vang pu jat lo. Amatsi penap bang hini nangtum aphan nangpacherok chomsi nangke sap sare ali long nangpalang mejotji pusi nangpu le he. Amatsi anke hala nelitum arong Harsing Ingti bang hedi. Nangpulo. Lahenlo ne nangpaphopratji pulo ke pulo, lahen nelitum asor lo he, Harsing Ingti lo. Amatsi phas nopak hedi, na odong ma hala Thektor Rongsong along bat ko. Anke dak un an lam chikhili lo he. Lam chikhili lo, ma nangli ta pu kali, itum ke rong isi pulo he. Rong isi lapen neli hem pen le nangli kechipho kali, nanglitum Samson ba pen banghini alam po. Lasi nangtum kali kalang seta mane chingsai-et, masi chok ma chokche ma, laso chingsai-et pensi. Ajat lam ta pini nang non son bitem kevang ke. Chokche pu jat le he. Ajat ta nerlo si vang nangji mati pu alam le he. Ajo bitem kevang ke koson lo pu jat lo, la phas kevang bang koi atum aphan ta sonsi ne pu he. Bitem le pisi ana por pudun lo tangta. Lasi anke ako la Sar Im atum aphan seta son le he. Pisi bitem le mane anerlo ta chok mati chingki chethan masi chok chokche. Anke la Harsing Ingti alangli pen le kachipho binong ale la Samson pen alangtum chipho alam si labang kangsai chot mati. Lasi laso alam le he, amatsi pulo. Anke Sar Im ta nangchethak kon thekthedet le he. Anke aphi bang ke thanoi dei penap ta vang pu jat le he. Ekdom pu jat lo nangther he. Nang nangther lo neli nangchethan thekthedet setame hedi neli la-an si Ne kematha lo ipok te chukor er lo mane emek ajang thekthelo kathirik kathirik lo. La-an lo ne chopang thang mek jangje la-an kaphere lasi hedi. Sar Ingti aphan ta choningri lo ne. Mane Karbi hejam lapen Rongber Rongphar lasi ali apot. Pini pen anpar ke nephan ta nangther nanghap hera. Karbi hejam pu chinghon ra. Neliphan lason nangther non ephrang abang nangther nangkehap heberji aphan si alanglitum aphan ta ne choningri lo, Sar Im aphan ta choningri le thot lo. Lasi alang nephan tipi si nangkehang he. Lasi choningri le thot lo, pini pen anpar nangther nangkehap heberji aphan. Te la Sar Im ke pi abangphu lo la pilo keklem ke nangli ke? A service do pusi pu, a service neli ke amen abang chinidunde ta service si klembom. Service si klembom. Kopi alamthe vek si alanglitum patuve apor kevang labang? Labang ke lahai party alam lo kevang ke la iphan si nangkiri lo, lasi hem ta luchok lo mati. PSLC dundet pulo ma? Koson ne lason lahai alam ta haipo. Lasi nangkiri lo ke. Kelong ateng pen la, nangtum son thom a-case ladak, Komsaikhi asai hem along an kevang la, bangso alamthe aputhak rat aphan klardak pen pachiniji ma? Pini nelitum la APHLC asong hoi pen dak Loringthepi outpost along nelitum kevang nangkok the abang lahelo. Tumi tarik, ko-an ho, tumi abang ke 23 tarik 13 arni nelitum Diphu along APHLC mega rally padolo. Ongdung nelitum lakh isi sose amonit chetonglo. Anpar ke kachedam un ahut abang dak Phuloni constituency along, la Phuloni ahithi adung amat. Nelitum kachini ateng pulotangte hala RSS office adung amat. Dak Phuloni along BJP asong japo atum, Dhoni Teron, kali? Dhoni Ronghang. Dhoni Ronghang. Di Dhoni Ronghang, VDC chairman bo. Lapen hala Longthang Ejang, pune pine Ingti. Ingti, di Longthang Ingti. Lapen ke mane atum, alanglitum a-gang atum. Ladak tovar along tonpetsi, la APHLC Central Committee along spokesman Angtong Ingti lapen ke Muniram Terang, Hamren pen lapen ke Sadrak Terang, di, labang kethom atum aphan gari pen santhorsi alangtum aphan areng ahu papho ponlo. Lapen hala inut a-Terang samu aphan abang ke penang thenglo, angho pen avijanglo, la ang-om kardep kadokave pen po hedi, areng sulai atum theklonglo. Lasi labang kethom atum aphan areng kapapho ajoinesi pini itum Phuloni constituency along vangsi, APHLC hoi pen vangsi ladak Loringthepi outpost along itum dak in charge atum pen chingki chethanlo, lapen non FIR tame itum kipidamlo, hadak Howraghat Police Station along. Lasi pini dak social media hoi pen, mate laso media hoi pen neli Karbi Anglong arat aphan kapachini kangtung lahelo, specially la non BJP along kedo gunda atum. Dei, BJP along kedo gunda atum. Non la MLA atum pen chenglok, MAC lapen ke EM atum, CEM atum abang la nanglitum agunda aphan abang chekhang pame tu. Athe ningkan pho throk aphrang ke nelitum APHLC atum ke aron ateng pen pusi nelitum ke nangdodun joichot. Ta pining pen an abang ke nelitum nangkhang khelo lake, lapen khang un-elo. Lapen kachechok kachetheng si aning hang arat pulotangte nelitum ta thek mati. Ha? BJP atum ta anevan si kecho, nelitum APHLC atum ta anevan si kecho kente. Ako nanglitum along dele gunda kedo kali ke, muthe nanglitum power pu aphan chot kente. Lasi kachechok kachetheng, lahai jongsi nangning kehang arat aron ateng si nangtum dam ingtungte pulotangte, mo nanglitum amonit atum jongsi phoset pulotangte la nelitum APHLC nangkori. Athe nelitum ke non anta pini arni ansi APHLC, konane BJP aphan areng kapapho, konane BJP aphan a-office along nelitum katengkheng dam, konane BJP a-flag kangsek nelitum ave lake. Non ke areng kapapho chot ta kali, dak la Three Star along, Center Boyar adung APHLC asai hem tame, dak abang ke tuve prilor lo mati. Ha? Phalangno laplo kente, flag nangseklap laplo kente. Ha? La chot ta kali hala dak keklem abang, ladak Rensing Rongpi arong along APHLC asong japo Monsing Ingti pen achor aphan ta nopak pon tansi, ha, kether damlo mati ente. Lasi lapuson kether kehap ke lake, nelitum APHLC pen nangphere ta kali. Lapen nanglitum ke arnam ta kali, ajat ta kali pon nangphere re lake. Lasi BJP atum Karbi Anglong BJP atum nangtum chongvai pame no dei. La pining 2024 MP election pen abang ke, nanglitum ingsamjin pensi election pathuji ma, mate suluk sodak pensi pathuji ma. Pini abang ke nangtum aphan pachini pamelo. Jongsi suluk sodak jongsi pathu kangtung binong pulotangte media hoi pen nangpachinilo, nanglitum ason aso asa gunda ke nelitum along nangdokpik. APHLC along ta. Lasi labang ke mo adai abang ke ruling party atum nangtum si lake adai chinghon nangji. Non ta nangtum BJP atum ke minus lo mati ente. APHLC leader atum areng kapapho, office aphalangno, pilo nangtum thek use chitin ma BJP atum. Ha? Nanglitum si che minus lo bola kente. Ha? Masi nangtoilo la, mane Amarsing Tisso si nangtoi ma la. Ma Dorsing Ronghang si nangtoi ma la. Lasi nanglitum la che control pame tu, BJP leader atum abang, nanglitum aso asa gunda aphan. Nelitum ta lason thakthak gunda atum abang itum ta do. Lasi pini media hoi pen nangtum pachini lahelo. De pini complaint kipi aputhak dak IC abang pidon nanglitum aphan lamchak. Complaint kipi aputhak abang lahelo. Je lapuson a-complaint mane non dak Loringthepi IC abang nangpulo, Howraghat athana damnon. Lapen Howraghat thana officer in charge mane chetong amon hadak FIR pinon. Lapen SP lapen la DSP kado itum alangtum chingkilo. Lahelo. Lapen pini pen abang ladak pen receive un-elo. Already receive elo. Lasi non abang ke a culprit latum chini pamelo. Lapen non next time pini pen ama jongsi lapuson theklonglo pulo tangte labang ke alanglitum loge loge masi action enphitpo. Non ta action ke-enlo, non ta itum FIR kepi ke alangtum nang receive dunlo mati. Lahelo lapen itum than pamelo, in charge atum aphanta non than pamelo, IC atum aphanta. Political issue bina pusi, political party alam bina pusi, election aroi bina pusi, jongsi soluk sodak dokok pulo tangte non ke tension saide mati. Non ilitum APHLC angkang thetano, amonit dolo itum tension saide non ke. Ha? Lasi, lason ahut abang ke, jongsi mo non next time pini pen jongsi alangtum lason keklem do pulo tangte, lake mo alanglitum sitame adai chinghor nangji lake. Lahelo, pini ni media. Te jongsi raikom sai kitum jongsi la nanglitum ko complain aputhak thang action enji pute nanglitum enji. Complain jongsi nangdeng pame action enlo pulo tangte aron atang pen jongsi neping nang pulo tangte lake itum thang nangji pudun alam avelo. Aron atang sing sai nangpo lake. Lapen jongsi raikom asakhi atum tang jongsi thang nangklemkle pulo tangte hedi ruling party abese kitum pulo tangte next time abang nelitum ke la FIR kepiji tong yat pu abang itum ke akam avelo lake. Nelitum ke. Lalo. Ladak Phuloni, ladak Rensing Rongpi adunghet ladak APHLC asai hem na, la nanglitum office along komatne pangthek thekthe pusi nelitum non mat ba, birta long, nangli ahin pen ko-an chinidunlo la office kephalangno tekang alam sak. Neli kechinidun ateng te, pini hala, la nangphalangno pike, ini amen jejes gini. Sarim Ingti. Sarim Ingti. Alangli ke kopi Rensing Rongpi rong. Kopi amonit lo ini ke alangli? Latum BJP. BJP. BJP a-workers lo di. Oh. BJP along kopi lo ni alangli? Alang abu ke ave. Sita alang ke ini si klem om, la alang ke non pini hedi sakuri si alang klem. Sakuri si klembom. Sakuri klembom si ata, alangli ke? Jitu bisa alang ke pini alang non BJP along jepok dun nang ke alang ya, akam ave. Akam ave kalang. Inut service amonit ke lake pini along alangli political party along chepok dunji ke alangli ke arai ta ave. Ave. Di, lasi alanglitum ko-an bangphu dolo la bangso office nangphalangno nangtum chini. Ini neli ke to ve ateng te khobor kelong ateng te neliphan 1 baje apor, nehan neliphan phone nanglo ke. 1 baje apor phone nanglo, sita neliphan phone nang call ateng pen pulote. Neli bang ko ra photo. Latum ageng, oh, kevang. Ageng. Do, so, lan do. Latum si vang pen labangso la asai hem abang ke phalangno tekanglo. Di. Ke alanglitum hor kejun ke dak rong ke hem dak si hor jun jo. Alanglitum dak si hor jun. Hor junlo ke sita ne bang dak si do jo. Ne dak si do ne ho Diphu meeting dun. Pen. Meeting pen vanglo. Amat ne bang ke dak suntuklo, ne dak hor si junlo. Ke latum dak si do. Ke ne ta first mathalo he, latum hor jun chot bon. Jongsi mathalo. Ke alangtum bang ke phalangno niji bon. Neli bang mathalo he. Ke aphi bang ke khobor arjulonglo ke 1 baje apor lahai arjulonglo amat ke office an heno lap ko. Nephan phone nanglo he. An bang ke neli ta ke 1 baje apor ke neli ta nek bulo. Masa neli ta bang un-edetlo. Lapuson lo. Mane ke hadak ke La tangte nangli va la, laso bangso asai hem kephalangno labangso abirta komatlo nangliphan nangkepachini? Neliphan ma. Dak Ingti sar si nai. Ingti sar mane amen? Monsing Ingti. Monsing Ingti. Nanglitum klemrappet, bangphu lo? Klemrappet. Tangte mo pen nangli pu la Sarim Ingti pu isi inut government employee lo di. Kopi asai tong alangli klembom? Alang keklem ke, ni tati ni chilo hula bang ke. Town committee ma? Town committee di Langhin. Langhin Town Committee. Langhin Town Committee alongsi kopi pini ding bom ke? Ni ta halan bang chini de anta lasi alangli keklem bang. Government employee lo di ne ke? Oh, kalang. Chalo. Duarbagori BJP Youth Wings atum pen bike rally pen MP candidate Amarsing Tisso aphan vote kerekpi. MP election nangtebok het ajok Duarbagori constituency along pen tame BJP kehai mesen a percentage kachepalongvekji aphan patumi Duarbagori BJP Youth Wings atum pen MP candidate Amarsing Tisso aphan Dolamara angkang along bike rally pen vote kerekpi ajaimek kedengpon. Bangso ajaimek along BJYM President Roman Teron pen kejapon along ongdung BJP aparty aphan ning kachethe parpik atum bike kapachejeng along chetodunsi ardi dojot pen pachunpon. Duarbagori pen Edwardson Kro report, Karbi Anglong News Channel. BJP! BJP! Long live! Long live! Long live! Richard Tokbi long live! Long live! Long live! Tuliram Ronghang long live! Long live! Long live! Tuliram Ronghang long live! Bike rally kepado aputhak ke lahenlo, nelitum aphan, itum kachinghon EM, Education EM Sir Richard Tokbi lapen VDC Chairman nangkapinkhat ateng pen nelitum pini Duarbagori BJYM mate nelitum youths atum chepangrumsi nelitum lapu la Dolamara area nelitum atok ano, nelitum isi awareness a-system lo, non kevangji 26 arni itum kadokave ta MP elections nanglelo, lasi laso apor laso kejok ni aphan itum kachinghon a-candidate Sir Amarsing Tisso, alangliphan itum kadokave ta pidong arjan along votes kepajok lami aphan nelitum isi awareness a-program nelitum denglo, lasi nelitum pidam pen nelitum chethekdamlo, nelitum ongdung adim ke nelitum BJP mate itum kachinghon Amarsing Tisso alangliphansi vote joklapji lapen alangliphan itum Duarbagori pen ongdung a-votes pen itum pahaidunji, lasonsi nangchechakdun ongdung adim. Lasi ningthepik lapen ningthelo nelitum non dhu MP elections mat ke, mane majok ta kali itum, itum Prime Minister lo, Narendra Modi alangli si ako puthot Prime Minister chechothulonglang lapen itum dak Karbi Anglong pen tame itum kachinghon candidate lo Sir Amarsing Tisso alanglisi haiveklang pusi nelitum ningthepon. Tangte pini abirta ke lapu-ansi kangtonpon iklo, dome thakme, kurvangthu.